Прыпынак Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Тралейбусная. Прыпынак Красны лес. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Савецкая. Прыпынак Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Тралейбусная. Прыпынак Тралейбусная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Зялёная вёска. Прыпынак Зялёная вёска. Пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Паважаныя пасажыры, вас абслугоўвае Тралейбусны парк нумар 5. Тралейбус рухаецца па маршруце нумар 9. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Першая песчаная дарога. Прыпынак. Першая песчаная дарога. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — гарадскі палац культуры. Прыпынак. Гарадскі палац культуры. Пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — другая песчаная дарога. Прыпынак. Другая песчаная дарога. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — новая зялёная вёска. 28. Прыпынак. Новая зялёная вёска. 28. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — новая зялёная вёска. 12. Спынак. Новая зялёная вёска. 12. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Новая зялёная вёска. Прыпынак. Новая зялёная вёска. Пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Паважаныя пасажыры, вас абслугоўвае Тралейбусны парк нумар 5. Тралейбус рухаецца па маршруце нумар 9. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны To select route. 9, Press to select route. 14, To select route. 16, Press to select route. 6, Press first button to select next route. Press second button to select route. 9, To select route. 10, Press first button to select next route. Press second button to select route. 10, Press first button to select next route. Press second button to select route. 10, Press first button to select next route. Press second button to select route. 10, Press first button to select next route. Press second button to select route. 10, Press first button to select next route. Press second button to select route. 10, Press first button to select next route. Press second button to select route. 10. Прыпынак. Оранжевый проспект. Голос из магнитофона. Следующий станционный вокзал — Парк культуры. Пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — тралейбусны парк. Паважаныя пасажыры, праходзьце, калі ласка, у сярэдзіну салона. Не затрымлівайцеся каля дзвярэй транспарту.